E te iwi, kei te whakarite rāhui te iwi o Te Uri o Hau ki runga i te moana o Te Kaipara kia kite ake ai te motu whānui i tō rātou riri me tā rātou whakahē e pā ana ki ngā pūrere wai e whakaurua atu nei e Crest Energy ki roto i te moana. Koinei te pātaka kai a te iwi. Heoi, ko te mataku o Te Uri o Hau, kei tūkinotia e nā pūrere kapowai o tēnei umana hiko. He roa te wā e hari ana i a Te Uri Hau ki tera wā, ki te hī ika, ki te hī, ki te kohikohi ngā kaimoana. E toru nā hui kua whakatūria e rātou hei aukati i te hiahia o Crest Energy. Kei te whakatū rātou i nā purere kapowai e 200 ki te wahapū o te Kaipara. Ko te whakapae he 600 miriona tāra te utu. Nō reira, ko tā Te Uri o Hau, he whakatau i tētahi rāhui ki runa i te moana. Kia riri ai i a rātou ko Crest Energy, engari e whakatū tō mātou kaitiakitanga. Hei te Rātapu e tū mai nei ki te marae o Waikaretu ki Poutō, ka whakatauhia ki reira te rāhui tū ai. Engari, kei te mōhio tonu a Mikaera ki hea. I runga te wahi e hihi ana i a Crest Energy whakatakoto tō rātou, ō rātou turbines. He kaupapa e kaha tautokotia ana e tēnei kaitoranapū o Reipa. Engari hei tāna ehara i te mahi nāwari ki te whawhai ki tētahi umana pēnei. Tāku nei whakaaro e kore rawa a Crest Energy e whakarongo ki ngā hiahia, ngā wawata o Te Uri o Hau. Enari hei tāna me whawhai tonu te iwi. Kei reira, ka tae atu ahau ki taua hui hei tautoko i te kaupapa. Hei te 10 karaka i te ata o te Rātapu tīmata te hui. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.